kanti asazange bangale mini sibuya ngayo sizawuhlangana nalomfana ungumonde andimazi noba wathi qengaphi andiyazi noba ipanga okanye isystem wandibetha kwaye wagcina izibane kwenzeka kuba omnye umfana apha kuthi ogama lalinguKhaya masiathekini wathi uKhaya mapra zangapha so mna ndiyamlandela uKhaya uya ngapha iphethe inqula yathi ngokothuka kwayo yajika ngalanqula tshala lanqula kanti lanqula ingene apha phezulu kwesisu kuKhaya and ke ngoku ingathi yayinokurusa yayinako wathi yobafethu inigqibile wawaphansi. This is Uncut Stories. Real stories, no cuts. Stories without filters. The raw truth, unfiltered lives. Real talk, real people, yeah. No cuts, no filters. This is Uncut Stories. Igama lami ndingiphiwe okuhle ifani ndinguHewu. Abanye ke bandazi ngomabhuti endandisakudlala nabo ibhola bandazi njengoDrogba. Iyawushiyana ke amagama amaninzi ndinalo nelika Pluto. Ndiphuma kwilali yaseCofimvaba kumhlaba waseSt Marks. Kulapho ke inkaba yami ikho. Kodwa ke ngokuzalwa ndazalelwa apha eMobre apha kwelenhlanzi. Ndazalwa ngomhla wokuqala unyaka kaJanuwari. Kodwa uthi unozala wamnqa elibalise elibali kuba kwakho izipho abazali abathe bazala abantwana ngomhla wokuqala ababezifumana. Kwaye kwenziwa nje ubuhalarhume kwenzela mna ndingafumani ezo zipho ndingaqhamli njengabanye abantwana. Kwabhalwa usuku lwesibini kwi-date of birth yam subsequently ke ya-affecta ne-ID yam. Kodwa ke nami ke ndisahleli kuloo nto yoba ndicelebrate umhla wokuqala kaJanuwari. Ndingumqhinebe ke ugqugquqa uzithonga zithathu. Njengoba senditshilo kwaHewu eCofimvaba. Ndizalwa ke yintombi yasemaqhinebeni. Ndikhuliselwe kulo mama. Ndizalwa kwifamily yabantu abahlanu ndingowesibini ke mna ke esihlanweni. Omdala ngusisi wam ongasekhoyo ogama lakhe nguSiphokazi Amanda Hewu kuze mna ke emva kwakhe. Ndikhulile ke eLower Crossroad ngexesha kwakusithiwa yiLowendala. Ndikhuliswa lixhegwazana lam uMamqadi umama kamama. Esikhulisela ke phantsi kwento yecawe esinqwanqwada ke intoba uThixo ungumsindisi uThixo indlela ifoundation eright for wonke umntana. Sikhulile ke ingakumbi kwindawo engasedamini eLower Crossroad. Abantu baseLowendala bazawuyazi indawo ekuthiwa kusedamini esasiqhela udlala kuyo. Ixhegwazana lam nomyeni walo utamkhulu wam umqhinebe ogama lingumTutuse ke basikhulisile ke ngolo hlobo phantsi ke kwesandla secawe. Wasishiya ke utamkhulu sisebancinci kakhulu ndinalo nje ufifi ke lolo thando lwabo nalo mpilo ababesikhulisa phantsi kwayo ngothando njengabazukulwana babo. Ngoba ke uninzi lwethu thina abazukulwana babekula generation sikhuliswe ngabo. Omama bethu imitshato yabo yayisemitsha ngelo xesha. Ekukhulisweni kwethu kuye kwenzeka intoba umakhulu wam makamke eLower Crossroads ngela xesha iseLowendala wayofuna umkhukhu eSide C eB section ngenxa yentoba babengavani nonkosikazi ninawa katamkhulu. Babengavisisani babehlala eyadini enye. Ngela xesha lakudala into yayisenzeka wawusithi xa usuke ezilalini uba kuyenzeka uba umntakwenu okanye udadewenu okanye whoever that you are related to uneplot okanye unelohoki agxamese kuyo nawe ubukwazi into obugxamese ecani kwakhe xa kufika eza list zoba kuzawubhaliselwa izindlu nawe ubhalise uphunyelwe yindlu. So utamkhulu wam wayicinga fanele uyanceda ngolo hlobo but wathi usweleka kwakhe waphatheka kakubi kakhulu umakhulu wam to a point whereby wathi wafuna ushiya indlu yakhe. Wayishiya ke kuloo meko but iintombi zakhe umama wam nomakazi bam babe besithi ayizungahlali mntu laa ndlu ngoba indlu yasekhaya.
yena ke wathi uyayishiya and ungumuntu wecawe akazithanda into ezixoxisayo wayoqalisa ubomi eSide C. eSide C ufika kwethu ke sihleli yayingu-one room, a family of I think about 8 of us eyayihlala khona. Imeko yayingekho nhle ngoba sasihlala nomakhulu kuphela, ngumuntu oyi-domestic worker esebenza ema-kitchen and wayengasebenzi iveki yonke, ehamba ngetrain. Ngelo xesha nami ndandisenza izifundo eziphansi kwisikolo sasesikelela eLower Crossroads eLowendala. Umuva kwakhe ke ngwayeSide C, nami ndamuvela kwisikolo sasevuselela. I think ngelo xesha ndandiku grade 4, which is standard 2 ngela xesha lethu. Ndayibona le meko yandikhathaza, but ke ndandingumntana kwakungekho nto ndinoyenza ngaloo meko. Ekuyiboneni kwam baqhubeka ubomi, ndiyacinga uba ndafikelela ku-grade 6. Ufikelela wami ku-grade 6, ii-pressures zobomi nasekuhlaleni kwi-community uyabona nendlela otreateka ngayo nakwii-peers zakho okanye oontanga bakho. Uyabona uba ingathi wena awuxabisekanga okanye kuba imeko yakuweni saziyo uba kunjani. Ngoba ke kwakusithi xa kunetha ekhaya ufumanisa uba sihleli ekhawutshini, sihleli naloo mabhakethi akhongozela imvula, kuyanetha, imeko imbi kakhulu. Ubulele kuze uhle phezu kwebhedi funeka uqiniseke izihlangu zakho ziphambi kwebhedi okanye into yoba ukwazi unyathela phezu kwayo ngoba unawunyathela phantsi kudamile. So yayimbi, inzima injalo imeko. Kodwa into endisho ngayo nendiqiniseke ngayo, asizange salala singatyanga. Elaa xhegwazana lalizama ngandlela zonke liqinisekisa into yoba siyaqhubekeka phambili nobomi, nasezikolweni siyaya futhi imfundo siyibeka phambili. Noba ke kwakukho amaxesha oba uye esikolweni ungatyanga, ubuye ungayazi uba uzawubuya utye ntoni, kodwa ke wayezama. Kangangento yoba ugogo wayezama nendlela zoba since wayengumuntu esebenza ema-kitchen, xa kuthe waphiwa loo mathamba nezo nyama nezo yogurt nezo ntontoni, sasiqhamla kwezo zinto zinjalo, nathi sasifikelela kwezo zinto unintsi lwazo siqhele uzibona eTVini. Kodwa kuba wayengumuntu onentsebenzo ngolo hlobo wayezama into yoba nathi sifikelele kwezo nto. Ekukhuleni kwam ke ngoku ndafikelela kwinto yoba nami ke mandizikhethele lam icandelo apha ebomini, ngoba ndandiseko-grade 6 I think standard 4 njengoba ndisitsho. Ndajoyina ke igroup yabanye abafana. Isizathu soba ndiyijoyine laa group mna nxa ndicinga ngoku, xa ndihleli phantsi ndizicingela ndibuka ubomi bam, ndicinga into yoba mhlawumbi ndandifuna i-sense of belonging. Ngoba ii-peers zam, iimeko zasemakwazo mhlawumbi unintsi lwazo yayingafani nasekhaya, but ndathi ndofika kulaa crew okanye kulaa group yabafana ndabona uba noko ingathi siyafana. Abanye nabo bakhuliswa ngoomakhulu njengam, abanye akuthathwa ntweni emakwabo, abanye nabo abaphathi and so on and so forth. So ndazibona ndi-relevant kubo. Nzange ndiyazi ke uba ndizawungena kwizinto ezifana neento zoba kutshaywe, ngoba ndaqaphela into yoba kuyabhankwa apha, kubhankwa isikolo. Xa kubhankwa isikolo kuyahanjwa kuyotshaywa. Ukhona umngani wethu owayehlala kwi-area yaseTaiwan, I think iTaiwan eSide C. Sasiphuma siyohlala kowabo. Indlu yakowabo ke yayintle, sihlale sibukele ne-DVD phangela xesha, elixesha le-DVD. Simamele namakhasethi, kwakusafakwa amakhasethi ke ngelaa xesha. Simamele umculo, kuqhotswe, ikhitshi lakwabo lalilukhulu lo mfana. Naye ke bhanka isikolo kule crew yethu. So kule nto yethu sasimane siyenza, omnye wethu endinothi wayeyi-gang leader, igama lakhe yayinguSibitsha. Igama lesikolo engakhona Mzinjana, akasekho kodwa ngwakasaphili. Waye wagaxeleka kwinto yoba alwe nomfana omdala. Lo mfana mdala kakhulu, I think wayemshiya ngento phaa kwi-5 years. Thina sise-primary, laa mfana I think wayese-high school. Igama lakhe yayinguMonde, wayehlala ko-A eSide C if ndicinga kakuhle. Ugaxeleka kakhe ke kule fight uSibitsha ke, caba umohlule lo mfana omdala. Ekumohluleni kwakhe lo mfana omdala akayithanda le nto yoba ohlulwe nguSibitsha intwana. And ke ngoyagcwala esikolweni uba uSibitsha ubethe umuntu omdala, and ke ngoku wahlonitshwa ubethe isikolo sonke. Kwakho loo nto ubethe isikolo sonke ke ngoku. Nathi ke ngoku ezi-crew yakhe okanye ezi-group yakhe sosuleleka kuloo nto. Sabe ke singayekanga kule nto yethu ke yoba studi notshaya. Kwakutshaywa iiglu kakhulu. Ufumanisa uba kuyahlekwa, kuhlelwi nje awuyazi nale nto ihlekwayo ke.
Nam ke ndajoyina kule nto yotshaya iglu, but ndaqaphela ntonye uba mna le glu ayindi-excite and ayinamehluko iwenzayo nalapha entlokweni okanye engqondweni yam okanye kwindlela endicinga ngayo. Andiyazi ke mhlawumbi yayikuqinelwa kwintloko okanye kwakusenzeka ntoni. Andaya ngamandla, baya kabanye ngamandla. Ndiyakhumbula ukhona omnye umfana naye wayekule group yethu kwakusithiwa nguMandisi. Ndiyacinga uba few years back naye ndikhe ndava uba akasekho, akasaphili. Wayetshaya kakhulu ke yena wade wafikelela nasezintsangweni. Ndava ke kusithiwa udlulile ke nasezintsangweni ke sesohlukene kapha ebomini. So sagaxeleka ke kuloo nto, le nto yalo mfana ubethwe ngusibija kanti idlulele nanxa kuphuma isikolo siyalindwa. Silindwa yikru ke ngoku yapha ko-A eside C. And indlela yethu xa sisiya eTaiwan kulo Dumisani siyo-relax apha okanye sibhanka isikolo idlula apha ko-A. Kwenzeka ngosuku oluthile ke ngoku sisuka kulo Dumisani sihleli pha sikwezi zinto ke ze-gang fight, simane sisenza ke zo gang fight nabo bantu sizawuthi mhlawumbi xa siphuma esikolweni babe belinde omnye wentombi zethu umzekelo, ngoba kwakusekhona loo nto yoba abanye banamantombi apha kuthi. Andisayikhumbula iminyaka but kwakuse-early man, ugrade 6 ndandisemncinci ngelo xesha, but abanye bethu babesenamantombi and amantombi I think ayemthanda uDumisani lo mfana kwabo wangathi kufumile ke. So simane ke sigaxeleka kwezo fight, yayikhula le nto yethu yale gang, saye sihlonitshwa ngabathile, yaye iba serious. Kwafikelela i-information yoba lo mfana ungumonde ngumntu ke ngoku ofikelele kwizinto zamayeza and usisikoli uStoti, and ke ngoku ufuna usibija le gang leader yethu. Uva kwethu loo nto sihleli kulo Dumisani sagqiba kwelo ba masihambeni sohlukaneni, sizawuphinda sizameni indlela yoba sidibane esikolweni sibonisane uba indlela yaphambili ethini and then saba attack kanjani aba bafana. Kanti asazange uba ngale mini sibuya ngayo sizawuhlangana nalo mfana ungumonde. Andimazi noba wathi gqi ngaphi, mna abambonayo ngaba sasihamba nabo. Sathi sihamba sincokola, kanti uthe gqi apha emva wandonzakalisa ke mna ke ngoba zange ndimbone. Ndava ngabantu sebendikhwaza phiwo. Xa ndijika ke ngoba ndabona nto ndabe sendisiwa. Uwa kwam kanti undonzakalisile. Undonzakalisa kwakhe ndabhlida kakhulu, and ke ngoku ubhlida kwam indlela endandibhlida ngayo ndinxibe iuniform, ishirt imhlophe. So ishirt njengoba imhlophe igazi vele ilenze nalo libe worse, nawe uqonda uyapenika. Wandibetha ngento andiyazi noba yayipanga okanye yayisisten apha ngemva entloko. Wandibetha indlela wandibetha ngayo kwaye wacima izibane if ndingatsho. Ndaye nda-subconscious. But ke ngoku ndisazama uthetha, ndinalo ufifi lwaloo mini ngoba sathi xa sihamba usibija lo ndithetha ngayo waye-ring leader wayehlala kwi-area yakusi, ndinefemeli ehlala phaa kulaa area. So ndamcela xa sidlula phaa cause indlela yam ke ngosebekhapha mna bayapenika nabo, ndiyopha ndiyaqhubeka ukopha. Ndathi masidluleni apha kusi ekhaya, wacinga naye uba ndinekhaya eliphaa kusi. Kwangenwa phaa kukho imoto phaa kukwamnyaka ifane apha endlini. Kwangenwa phaa kwaxelwa uphiwe ukuhlwe uhlakelwe yile ngozi kanje nakanje. Bothiwa ke ngoba penika nabo ngoba isentloko and ke ngoku igazi bayalibona. Ngenhlahla ke okanye ngamandla kaThixo kukho imoto kule family yakwamnyaka. Unyana abapha ubhuti bethu bakhupha imoto, kwabe kufonela i-ambulance but babe beyikhupha imoto uba mandibalekiswe. And I think loo nto leyo yandinceda kakhulu. Ndagqibela ngelo xesha ke sithi umakhulu wam mandizame indlela yoba ndingacineli, abe phela amandla ndicimela. Ndaphetha ndicimela ndayovuka e-Red Cross to prove nyhani i-age yam yayisesezantsi. Ndandikwi-age group yabantu abaye-Red Cross ngelaa xesha. Nxa ndivuka phana I think uba ndikhumbula kahle ugqirha wandixelela into yoba bendikwi-coma for i-period ye-6 weeks or 3 weeks, andisaqinisekanga kakuhle but it was weeks ndikwi-coma. And ke ngoku wandixelela laa gqirha into yoba yi-miracle into yoba ukwazi into yoba uvuke uvula amehlo ngolu hlobo uthethe ngolu hlobo uthetha ngalo, because ndavuka ndathetha. And into yokuqala endayithethayo kulaa gqirha ndathi, yho gqirha ndiyacela undincede, andikwazi into yoba ndingaphumeleli entweni yam yokudlala ibhola ngoba ndandingumntu odlala ibhola and ndandiyithanda ibhola, ndinamaphupha oba mhlawumbi imeko yasekhaya ndingayiguqula ngento yoba ndibe yi-professional footballer in the near future. So ukothuka kwam kulaa meko ndothuka ndathetha loo mazwi kuqala uba ndicela undincede ntontoni. Wathi ugqirha mna ndicinga uncedakele and i-miracle uba
ube kule meko kuyo ukwazi nothetha umbulela uThixo and ubomi bakho ubusebenzise as ilantuka ubungqina bobuThixo khona andimazi noba ngumuntu okholelwayo la gqirha okanye wayeve incoko yogogo no-olate ngoba kuthiwa babesiza ngelaa xesha mna ke ndandise-unconscious bazondijonga bazondibona. Ndiyacinga andiyazi noba liphupha na okanye yinto nje endiyicingayo kodwa ngelaa xesha ndandi-unconscious ingathi ikhona into eyenzekayo engumnqophiso kum ngoba ingathi ndandikwincoko nomdali ndinento ethi if ungandisindisa apha ndiphume kule meko ndigaxeleke kuyo ndiyathembisa indlela zam ndizazitshintsha and ndizawuzama uba nasekhaya ndibe ngumntana osendleleni owenza izinto ngendlela ngoba ke ekhaya since besikhuliselwe enkunzini besihamba ne-Sunday school sisenza zonke ezi zinto ingathi ke kokuthembisa kwam uThixo ndathembisa nezo zinto uba ndizaba serious nase-Sunday school just ubungandisindisa kule meko. Ukuvuka kwam loo nto leyo ndaye ndayicinga ngondiphaphamayo uba ndiye ndanale decision and ke ngoku nangoku kufikelela entweni yoba ke ngoku mandiphume ke ngoku ndichachile ke ngoku kuthiwa ndiyakhululwa ndiye ekhaya ndaye ndaneso sigqibo nam siqinisekisayo into yoba impilo ngokwenza iphila ubheka phambili ayizufana nale bendiyiphila. Kwenzeka ke ngoku kwafuneka into yoba ndibuyele esikolweni. Ubuyela kwam esikolweni ke ngoku ndibuyela ndinelo bhandishi ngoba le ngozi sentloko. Enye into endiyishiyayo wathi laa gqirha kushote kancinci into yoba igazi lifikelele kwi-brain. It's a miracle uba lingazange lifikelele kwi-brain and then if lalifikelele kwi-brain mhlawumbi ke ndandizawuphambana or something else. Ndazithatha ezo zinto zonke ndingumntana ewe ndimncinci but ndiyazicinga uba inoba zithetha ukuthini inoba zinentsingiselo ethini ebomini bam. Xa ndifika esikolweni ndifika iphepha seliphumile kuba kwenzeke ntoni and ndiva nento zoba isizathu soba lo mfo enze le nto wayefuna usibija yes but wayefuna umbulala ngoba ungumntwana amabhanti ngelaa xesha ke kwagcwele le nto yamabhanti. So ke ngoku ndiyabuzwa uba ndivuke njani ekufeni kwakudume loo nto esikolweni uba ngumavuke ekufeni wena uvuke njani ekufeni how can ukuthi wonzakaliswe ngumuntu onomkhemi sasikubiza umkhemi wonzakaliswe ngumuntu onomkhemi ukwazi into okubuye and ke ngoku loo nto leyo yaye yenza abanye bandoyika abanye banento abazithethayo uba nami mhlawumbi ndingumuntu wamayeza ndingumuntu wemikhemi etc. But ke ngoku mna ndabe sendizixelele nengqondo yam seyishiftile kwinto yoba andisafuna uphila laa mpilo and andisafuna uyilandela kakhulu laa mpilo. Baqhubeka ubomi. Ndafikelela kwingatha soba ndiyi-high school. I-high school yam ndiyiqale entlanganiso ise-Site C. I think ndifunde ugrade 8 to grade 10 pha. Lo mfana ungumonde waye wandenzakalisa. Apparently waqhubeka nendlela zakhe zobukuli. Andiyazi ke apha ingathi ke wagaxeleka kwinto yoba akole abantu abarongo okanye axabane nabantu abarongo. Ekuxabaneni kwakhe nabantu abarongo ke bambulala. Ingathi wathathela umuntu into and then wabulawa ngabahlala. Ndiqinisekanga ngebali lakhe ubala lisithini. Kodwa I think loo nto le yenzeka ngeli xesha sendise-high school ngoba nam ndaphathelwa loo information ngumuntu wayehlala phaa kulaa section yako-A uba uyamkhumbula laa mjita umonde waye kwenze into ethile laa mjita akasaphili kwenzeke 1 2 3 kuye. Laa mjita wam naye ungusibija ufika kwethu high school I think senze ugrade 8 yena wayefunda kwesinye isikolo kodwa ndava uba naye wayekhuthuza wadutyulwa wasweleka which means nabo ke baqhubeka nalaa ndlela but mna ndandize ndami indlela edifferent ineetshomi ezi-different. Ndandingasaphili obaa bomi. Omnye umjita ke owayephaa kulaa crew yethu naye kwakusithiwa nguSamkelo uSam sisavana nangoku sise-in contact nangoku. Naye ke wazama utshintsha ubomi bakhe naye ke wabefunda entlanganiso ke sabe sincokola. So ndizama uphendula laa mbuzo ke Cadenza. Ufika kwam ke high school impilo yaqhubeka grade 8 ukuya ku-grade 10. Sendihlala e-Site C ke ngoku kobi. Uhlala kwam e-Site C kuvuka enye igroup kwakhona ekuthiwa ngama-IDC. Le group ivukayo yeyamajita esidlalela i-soccer team eyi-1. Soccer team yethu esasiyidlalela yayikhulani. Abantu base-Site C bazawuyazi ikhulani yayidlala eMantshalini ko-A ebaleni lapha e-Site C.
Yeah, and at some point yayimatch ne-Shockwave. Ikhona iteam ekuthiwa yi-Shockwave FC. Yayimatch nala team, i-team kaTamzo. Yakhula ke le team ke yade yafikelela ekubeni mayibe yiKhayelitsha Stars. Njengoba ke simane sitshintsha lamagama sidlalela le team, kukho amajita lapha kubi, oKhaya, oSvichi, noTerra abaziitshomi zethu esidlalela iteam sonke. So into eyenzekayo apha ekukhuleni kwethu, bona baye baqala iqembu ekuthiwa xa libizwa ngama-IDC, I don't care. Ngeli xesha ke ngokuba liqalayo eli qembu, nami ubomi bam sebuqhubekile sendineetshomi ezi-different ezihamba indlela noko engcono kunaleya yecrew. Ekuyenzeni kwabo le nto ndaqaphela into yoba kukho into yoba simane si-attractwa nathi, simane si-invayithwa into yoba makuhanjwe kuyoliwa. Ngoba babesilwa kakhulu nabantu bakoodi. Ikhona isection yapha eside C ekuthiwa kukoodi. Akhona amajita esasisilwa ebabesilwa nawo ngelaa xesha aphaya. So into eyayisenzeka, ii-meetings zethu zebhola sasizibamba kwaTambuyi, which is Kosi. Xa sibuya Kosi abafana bakoodi babesilinda. So kwakumane kusenzeka le nto, kwade kwafikelela ingqondo nami kum yoba man, andikho safe apha. And ndingekho safe, the only way yoba ndibe safe into yoba mhlawumbi ndivele ndijoyine le crew, ndibe yinxalenye yaba bafana so that nam ndikhuseleke. Ngoba abafana bayasixelela uba bona baye badibana nezintwana, bazichasa or bazibetha or whatever the case may be. Thina nxa sihamba siyagaxeleka kwezinto singayazi noma masithini, funeka sibaleke sifumane i-alternative routes soba sibaleke siye ekhaya. So enye into eyayenzeka, sathi sibuye emeetingini, ndincokola nomnye umfana ke kwabafana kuthiwa nguSiviwo, uba ndifumene icherry apha Kosi. So ndicinga kasidlule emeetingini masidluleni phaa kula macherry. Ikhona isection I think wakwa-Three Sisters apha Kosi. Xa sisuke emeetingini kwaTambuyi sasidlula kuyo. So ke nxa sifika phaa kwabantwana sifika bamile, sasiyazi khona yaba bebedlala kuyo. So xa sifika phaa into eyenzekayo, siyafika siyama phaa, ndihamba namajita ke ngoku nam ndisandojoyina i-crew official. Ndibiza lo mntana ke ngoku uyicherry yam, mna ndimthatha as if ngowam. Avela ndijonge laa mntana andibona uba ndihamba nobani, ajike angezi. Indothuse le nto uba hayibo kutheni angezi ngoku lo mntana. Athi uSiviwe, no lo mntana mandimbize ngokwam mfethu. Umbiza kwakhe eze nyhani lo mntana. Uza kwakhe athethe naye uSiviwe athi ungowam ne, kwathini intetho ezinjalo ezikumila kunjalo. Lo mntana wangathi uchamekile ngokuyile nto yoba uyicherry ye-IDC. Ngoku nam ndifuna ucacisa uba nam ndili-IDC akasandimameli ngosechameke ngulo mfo. Ndaqaphela ezo zinto mani, nam ndaphetha ndigaxeleka, ndinala interest ke ngoku nam uba nam ndifuna ufana naba bafana. Nam ndifuna uba yinxalenye yabafana and ke ngoku ndifuna uba nala mandla banawo, ndifuna uba nale relevance banayo, ndifuna uba nale appeal banayo ebantwini. Ndangena ke ngolo hlobo. One of the days ke sathi sibuye emeetingini, kwenzeka into yoba siphinde sidibane nabafana bakoodi. Kanti ngale mini baxhobile. Ekuxhobeni kwabo kwenzeka uba omnye umfana apha kuthi ogama lalinguKhaya, I think yayinguKhaya. Ubrother wakhe yayingumnganam kakhulu uTerra. Basileqa aba bafana. Bathi gqi singabalindelanga bephethe ezingcula nezisabile nezintontoni. Because kwakuphathwa ibhanga nengcula nesabile ngala maxesha. Izinto zegani zazingaxhaphakanga kakhulu, zazikhona but zazingaxhaphakanga. Elaa xesha ndandise-high school. I think ndandiwa grade 10. I think ndandiwa grade 10. So i-age yam wa-grade 10 yayingubani? I think yayingo-16 years, 15 years kwezo age group. And ke ngoku bear in mind besendiziqala into ze-gangsterism ne-gang fight ndiyazazi ndandizenza ndisese-primary. So nawo ke ngola majita kusenzeka le nto analani uba masi-athekeni, wathi uKhaya mapra ziza ngapha. So mna ndiyamlandela uKhaya, uya ngapha. Kanti le ntwana ayileqayo, andisayikhumbula igama layo uba yayingubani, iphethe incula. Kha nje ndibaleka yona, iyamoyika uKhaya, ndiyambona uba ufikile. Yathi ngokothuka kwayo okanye ngokoyika kwayo ibimbona uba ufikile, yajika ngalaa ncula. Yajika mhlawumbi yona yayimothusa or something. Yajika yatyhala laa ncula, kanti laa ncula ingene apha phezu kwesisu kuKhaya. And ke ngoku ingathi yayinokurusa eyayinako. Wabuya uKhaya, like nam sendimkhawulela ke ngoku. But nje besiza ndiyambona ngathi ngumuntu ophelelwa ngamandla. Wathi bafethu indigqibile. Wawa phantsi. Wakhe phantsi ke ngoku,
sapenika ke ngoku cause nami ke ngoku ndiyaqala ibona leyo umuntu oyengathi uzawufa phambi kwami and ke ngoku namajita ayapenika. Abe khona obalekayo apha kuthi athi uyobiza abantu abadala cause sasesifika ewe sasikosi but wawela nje indlela ungene kuphi kula area yakwamawawa ukuya kwelicala la kulo khaya abantu basesayitsi bazawuyazi. So omnye wabaleka waya kwabo wayoxela uba kukho into enje. Thina ngeli xesha kuyoxelwa omnye walapha kuthi wanengcebiso yoba bafethu masimthatheni umjita simiseni noba yitaxi. Sizayicela siyixelele onzakele asinamali kwalapha kuthi singabantwana ngela xesha. Akho muntu usebenzayo. Safika pha sazama izinto zezeteksi kanti luckily utata kakhaya wayesize sendleleni ngela xesha kwafike khona endlini. So wabesiza naye ke ayingumuntu unamoto. Xa efika ukhaya secimele apha and ngoku sengathi uyarhoxa. Ngathi ngumuntu luphelelwa ngamandla ngenxa yokopha. Ngalo mini andifuni uxoka Khadenza. Wathathwa ukhaya ke wasiwa ke esibhedlele utatakhe. Ngaloo ndlela amsangayo wamfaka eteksini wangena naye eteksini. Mna nxa ndifika endlini umuntu oqala endafika ndamxelela udadewethu lo mdala kunami ndithi akasekho nguSiphokazi. Ndathi kuye into ndathi ngene endlini suke emeetingini wabe ndibona ebusweni bandikho right. Wandibuza mabhuti kwenzeka ntoni? Utheni ngathi awukho right? And I think yena wayendazi nendlela zami wayezazi. Ndabe ndimxelela uba hayi man into enzekileyo ukhaya ungxelehekile besibuye emeetingini ngolhlobo nolhlobo. Wathi ke ngoku wena woyika into abafana babuye. And ke ngoku lento wena izukuchaphazela. Ndabe ndisithi mina ngichaphazele already because bendipha and ke ngoku ngaphezulu koko ndothukile. Wanengcebiso ke ngoku yena yoba mandibaleke ke ngondize lowa apha endlini apho kwakuhlala uOlida. Ndabaleka ke ngaloo mini ndayelowa naye usisi uSiphokazi lo. Nxa ndibuya ndisiva ukhaya kuthiwa akasekho zangalenza ixesha wopha kakhulu and nalancula caba yamhlaba ke ngathi yayiseburusarha. Uqala kwami ke ngaloo mini ukubamba umuntu ngezandla zami ukubona umuntu wesifa phambi kwami. Lo experience leyo yandisheka kakhulu andifuni uxoka. And ke ngoku kundishekini kwayo ndaye ndazama indlela zoba mandiphinde ndibuyise unyawo mandanazo nezangcinga zoba ngoba ngaloo mini zange ndilali. Even though ndandiselowa kwakusithi xa kudlula imoto ndicinga inoba ngamapolisa ndicinga inoba yiambulance ndingayazi noba kwenzeka ntoni ubuthongo abehli. Ndiyacinga ke ngoku uba bese ndiphumile kule mpilo ndiphinde ndabuyela njani ndangathi ndine-flashbacks ngathi ndingumntu lo ne-flashbacks. Ndazama ke into yoba ndibuyise nami impilo ngoba kufuneka ndiye esikolweni. Ndabuyela ke eSayitsi ukhaya wangcwatywa sahamba into yomngcwabo wakhe. Ndarhoxisa inyawo ke mna kule nto yobukoli nalento yelantuka yegroup ye-gang fight nentontoni amajita ke wona abe eyenza. Amanye wawo ke anyukela kade abanjwa, amanye agraduate ke kwezo zinto, amanye ke ade asweleka. Omnye wala majita ke nguKage igama lakhe nguKhanya nisavana nangoku naye sisahambelana but waye wagaxeleka ke kwimeko yobadutyulwe yena uhleli kwi-wheelchair ndithetha nje nawo omnye wabo. Baqhubeka ubomi. I think ndafikelela kwa grade 10. Fikelela kwami kwa grade 10 wafuneka nditshintshe isikolo. Nomama ngapha ipressure kumakhulu is too much. Ndiyamsokolisa umakhulu esayithini umakhulu naye sekuvela ingcebiso zoba ngoku makahamba ayohlala eKomani ufumene inxiwa eKomani. Yakhumbula bendithe ekuqaleni singaba secofa imvaba but since kwasweleka umyeni wakhe waphila kabuhlungu wangcungcuthekisa wakho into yoba umtyile umyeni wakhe yabazi abantu abadala neenkolelo zabo. Umtyile umyeni wakhe akasamkelekanga emzini wakhe kwathini. So saphetha ke ngoku siyogxamesa eKomani sifumana umhlaba eKomani. So ugogo wayengumuntu ozayohlala phaa kwafuneka mba mandibuyele elowa ndiyohlala kooleta. Ukuhlala kwami ke ngoku oleta ndaqala into yoba ke ngoku apha ebholeni bengathi ndiyanyukela apha ezingeni lodlala ibhola engathi ndidlala kakuhle. Safumana iteam namajita amasesayitsi ngoba ndandise-in contact nawo and ndandidlalela iteam yasesayitsi ngondihlala belowo. Safumana iteam yabantu abamhlophe yaseGoodwood. I think kuthiwa yi-Ichmate la team. Into yayisenzeka phaa sithi xa siyodlala sihambe ngetreyini sibuye ngetreyini. Ekudlaleni kwethu caba sasidlala kakuhle and ngendlela esasidlala kakuhle ngayo
abazali bezintwana ke ezimhlophe banemali babesipha izinto ezifana nezitocks, basipha into ezifana nento zonxiba, bazama usupporta ngandlela zonke. Nasejimini sasifika late, xa besibuza bakutheni sifika late sibaxele basihamba nge-3 basipheze 200 ze-Uber, umuntu ayithathe la mali akwazi into bafike kowabo afake isandla or akwazi into bafuthi abe nemali yotya nasesikolweni. So baqhubeka ke ubomi kuloo meko enjalo. Ndihlala nooleta elo xesha but nooleta akasebenzi into yiyo ibhadlileyo. Ndadlala ke ibhola ndangathi apha ebholeni ndiyaphambili. Ekuhambeni kwam ndafikelela nakwitimu ekwakusithiwa yi-Old Mutual. OMark Mayambela, I think ndandike ndadibana nabo babedlala phaa, was a former South African professional player. Nomolekwane, libele nje igama lakhe, babedlala phaa and sasimotivethwa ngabo uba bona basuke e-England bebeyotrayela kwitimu yase-England. So if we focus and we are serious about the football, singaya kude. Ndayithanda nam le nto. Kulapho ke igama likaDrogba laye laphuma khona because ndandidlala as a striker. Ndingumntu oneenwele ezinkulu. Ndandithanda ukwenza amafreho ngelaa xesha. So amafreho wam xa ndiwakamile, iinwele zazivele zibe nkulu, ndithanda unxiba unumber 11. So I was named after a striker sase-Cote d'Ivoire, uDidier Drogba. Kulapho ke ligama lisuka khona. Dlalile ke ibhola and indincede kakhulu. Because ngelaa xesha bendisenza ugrade 10 ePhandulwazi. But kulaa nyaka ndamfeyila ugrade 10 wam. And indlela endimfeyile ngayo zange understandeke. And ke ngoku nami it became as a shock nakum, even i-fellow students endandifunda nazo zothuka zanemibuzo yento yoba hayibo Phiwo, hayibo ye ufeyile njani wena thina besibuza kuyo izinto kwathini. Andayilandelela loo nto nam, but kukho imisi ekwakusithiwa nguMiss Mqhele eyaza kum yathi, umntanam andiyazi bufeyile njani, ayinditshi isikhosa. Kodwa ke ekufeyilini kwakho kayithathe positive le nto. Sebenzisa le opportunity bakunika yona ubuphinda grade 10 to prove to them uba you are more than capable and this is not you. Ndayithathela enhliziyweni laa nto nam ndazama into yoba mandiziprove. Umphinda kwam ugrade 10, I think ndaba ngunumber 3 kwagrade 10. Kwakusekuqalisa laa nto ke yoba kubekho izetifikeyiti, kubekho number 1, kubekho number 2, kubekho number 3, kukhutshwa izetifikeyiti. So ugrade 10 wam ndahamba kakuhle ngolo hlobo. Grade 11 nakhona kwaphinda yayintwenye. But ke ngoku njengoba ndikwa-grade 10, grade 11 ndi-good ezincwadini ndizenze ezi zinto, kwavuka enye igroup ke ngoku yase-Side C. Ndandisendibuyele e-Side C ke ngoku ndiyohlala nobhuti wam ke ngoku kwakusithiwa nguTaninje owayeli-28. Eligunya lama-28 kwiinto zeenombolo ke. So ekuvaneni kwam naye ngelaa xesha ndandisitowuti nalaa group yama-IDC sasivana sine-connection. Kwi-connection yethu wayendixelela izinto zetrongo zihamba njani. Endixelela neento zeenombolo. Mna ndothuka phaa uba umntu uyakwazi ukuthi eligunya lakwa-28 azi into zeenombolo zama-26 uba zihamba njani. Because thina sasibaseleka as ama-IDC sizintwana into yoba hayi thina sibhiliva ngomcrown, imali, i-dollar sign singama-26. So wabe ndixelela ezo zinto zinjalo uba zihamba njani. Imeko phaa yayingentlanga ke ngokubuyela kwam e-Side C ngoba ubhuti wayenentombi ahlala nayo engumama womntana wakhe wayehlalisana naye. Babehlalisana e-back, i-main house kwakuhlala mna. Umntu wayepheka eklina indlu esenza yonke into yayindim nomntakwethu uSipho omkhulu wam naye. So yenzekile loo nto yaqhubeka but ke ngoku ndabona uba funeka ndizizamele indlela yophila. Even if it doesn't have to be a formal way yokuphila, but iyadingeka ngoba esikolweni ndiyaya ndingatyanga okanye ndilale ndingatyanga. Bayakwazi aba bantu valelana kulaa hoki bahlala kuyo ubhuti wam nomntu wakhe, mna ndibe ndingatyanga. So xa sibuya esikolweni ukhona umjite owayeli-28 naye wayesesuka ejuvenile, sasifunda naye apha ePhandulwazi. Igama thina esasimazi ngalo kwakusithiwa nguSpider, kodwa lesikolo kwakusithiwa ngu-Aphiwe. So lo mfana saye savana naye singabafana, I think sasibayi-3 or 4 because amanye amajite esasifana nawo ngooKhaya noSonwabise. So sasihamba sonke xa siphuma esikolweni sisiya e-Side C sinyuka ibridge yaseLuzwo ngeenyawo. So wathi gqine i-idea lo mfana uba
if singanyuka ibridge le yaseMandalay xa sisigoduka singaphumi ngale yasesite singafumana abasisi basuke etrainini baseMandalay sifumane ezafoni. Sayithanda le idea ngoba izawusenzela imali. Hayi sayithatha. So into yayisenzeka from grade 10 to grade 12. Sasithi xa siphume esikolweni siphume ngapha ngeMandalay singaphumi ngelicala laseLozuko sinyuke ngebridge. Xa sifike eMandalay abasisi behlike etrainini, mos kuyahlikwa etrainini ngabantu abaninzi abangqamileyo bakhawuleze bahambe, aba bashekelayo bangemva sitargete bona. Sithathe ifoni, sithathe ibag. Sibaleke siyongena etrainini okanye sibaleke ngeenyawo singene ngeLozuko siphume ngekhwezi siyongena esite. Xa singena esite siyadlula siye erenkini. Akhona amagweja asasithengisa kuyo ifoni pha. Erenkini esite uSpider wayesebenzisana nawo wayewazi ngoba ke wayena wayengumuntu ophuma namahala ngela xesha nobhuti abadala. So wasifaka ke kulompilo saphila lompilo yoba sithengise ezofoni. Inoba ixesha elingangonyaka or onyaka ababini ladlula sisenza into enye. Kodwa ke apha ezincwadini ndandingayekanga. Omnye umisi wami owayenditeacher ihistory, I think yayingumisi Mzongwana, wandibuza into yoba udityaniswa yintoni nabantwana because abantwana abafunda abapasi. Wena unale ngqondo nayo andingathi uyaqhuba kakuhle ezincwadini, yintoni ekudibanisa nabantwana? Mna ndayibona umisi uzandilibazisa ndijemisela ngobomi. Mna ndi-relevant namajita and siyayenza imali namajita. Yanzeka loo nto lahamba ixesha but ke ngoku nasebholeni andiyekanga. Ibhola yam pha yangathi yagqama ukufikelela kwam ke kulaa team yase-Edgemead. Kulapho ke ngoku sizofumana eza 200 soba kuthiwe hayi sanukhwela itrain ngoomama bezintwana sidlala nazo be-teammates. Sanukhwela itrain nantsi 200 zama noba yi-Uber kule ndawo uhlala kuyo yokuza nobuya, I think i-200 iza konela. Sithathe ezaa mali, ndithathe ezaa mali ke mna ke because imeko yasekhaya mna yi-different nakwiitshomi zam. Thathe laa mali ndikwazi into yoba ndiphathe esikolweni, ndikwazi into yoba ndithenge loo rice mhlawumbi for loo nyanga. Ndabona uba no mana ndidinga into yoba ndiqhubeke ndiquthe ezifuni, ndiquthe ezibheg kwaba bantu noSpider. Luckily ngelo xesha mna ndikwezo ngcinga ndenze ezo zinto, uSpider naye wabuyela etrongweni wabanjwa. So nalaa nto yangathi yathomalala. Baqhubeka ubomi, ndafikelela kwa-grade 12. Ufikelela kwam kwa-grade 12 ke ngoku into yayisenzeka. Abanye baba bafo ndandivana nabo basesite Sikuphi bama-IDC babesekhona, abanye babo babefika napha endlini kuba beyazi uba ndim ohlala endlini. Bafuna ushiya ezo zikhali zabo, ezo gun sometimes, ezo panga, ezo nantsika. So indlu yasekhaya akho mntu uyaziyo loo nto. Yayindim umntu oyaziyo uba yayiseyindawo mhlawumbi yoshiya ezo zikhali zabo xa befuna ukuya kuloo fight bahambe bayothatha izikhali. Ngenye imini ke ngoku ndilapha eLowa ndava into yoba omnye wabo udutyulwe eside B. Bangathi bayaphela, yangathi iyaphela laa nto yama-IDC. Ndaphuma kanjalo ke ngoku into yoba makumane kushiywe izikhali phaa endlini. Ndaqhubeka mna nebhola, ndafikelela kwa-grade 12. Kwa-grade 12 I had to choose between ibhola okanye into yoba ndifowukhase ezifundweni because kwa-grade 12 kukho i-Saturday classes. Kukho into yoba kuthiwe after school zii-afternoon classes. So andakwazi into yoba ke ndiqhubeke nebhola, ndidlala ibhola too because ndandine-aspirations mhlawumbi zoba ndingayi-professional footballer at the times. And amathemba ayekhona oba loo nto ingenzeka. So nase-consulting kwam kwabatishala ke babona i-potential kum. Omnye wabo yayinguMakadombolo, kwakusithiwa nguMakadombolo kayibizo. I think yayinguMiss Magyosi or Mayosi, andisakhumbuli kakuhle ifani yakhe. Lo mama lowo into asenzela zona wena Khadenza ndifuna uxoka zinkulu. Kwakungekho zinto ezifana ne-career expo elokishini. Wawufunda le nto ucinga fana uba i-right kuwe and uzayipasa. Because now that's where I decided to do i-general, i-history and geography ngelaa xesha. From grade 10 ndachoose i-history and geography. Wasithatha lo mama wasibonisa omnye ubomi kuba ebona i-potential. Kulaa top 10 ndandithetha ngayo yeclass, bendithetha ngayo yeclasses no grade 10 to grade 11. So kanti undijongile. Sathi xa sifika kwa-grade 12 wakhupha ilist yesikolo laa mama, wathatha ixesha lakhe, wakhupha ilist yesikolo, wathatha i-top 10 yesikolo, wayese-UCT. Kwinto yayibu-career expo so that umntu azoyi-exposa kwinto yoba xa uphuma kwa-grade 12 awuphuma ube lipolisa because mna into endandimxelela yona uba pasa kwam u-grade 12 andizaba lipolisa or something nje yoba ndikwazi ubeka isonka etafileni.
ndane interest kakhulu ke ngoku ngela xesha kumthetho, which is i-law. And ngela xesha ndandisenjoyine nento ye-debate society yasesikolweni, and ndikwi-RCL yesikolo, which is isigqeba solawulo sabantwana besikolo. Baqhubeka ubomi kule interest yami ye-law. Omnye umhlobo wami owawusithiwa nguLee, u-Annelisa Jonase, se-Northern Cape, kodwa ngoku I think uyi-head of department kwezinye izikolo ze-maths pha, ebeseJapan ngoku. Wayese-UWC, e-University of the Western Cape. Wathi masizame indlela yoba sidibane, so that azon-assist into yoba sirejistarishe for isikolo. Uyazibona ii-marks zam, uyandiva nakandithetha uba ndingumntu ofuna ufunda. Ngela xesha yena wayesenza i-first year kwi-Maths and Stats. Sadibana ke wandinceda ukuba mandibhalise e-UWC for i-law. I think ne-education. I think ndabhalisela i-law ne-education. And ndabhalisela ii-programs ze-law zaziyi-2 ke ngela xesha, andiyazi ngoku ibithini indlela. Kwakukho i-5-year program, which is kukho unyaka oyi-1 we-intro, and then wenza i-actual honours degree. And then kubekho le we-4 years where you get in and do the actual degree. Ekundibhaliseni kwakhe wathi masiye e-library. Ndiyaqala e-library ke mna ke. Andiziqhelanga neento ze-library, nalo nekhadi lase-library. Ngala mini wathi mandibhalise, uzakwenza into zakhe ecani kwam. Wandibona uba ndiyastrugglisha because andazi kwakhompyutha. Andizange ndabamba kwakhompyutha. Ndamcela uba makandincede, wandinceda sabhalisa nyhani into zam ndandiziphethe zonke ngelakhi. Nase-UCT ndandibhalisile. Kwabuya i-feedback ekupheleni konyaka kwinto yoba e-UCT ndithathiwe nase-UWC, ndithathelwe i-mainstream ye-law, i-LLB. I-UCT kwangela xesha sasiye pha for into engathi bu-career expo, kukho laa mntu wapha e-UCT wayesi-explainela ii-careers apha. I-environment I think yan-overwhelm more than anything. I didn't really have an interest yoba mhlawumbi ndingafunda phaya umthetho wam and become something from a-UCT. I-environment yaba ngathi appealing yi-UWC because ndandibabona abantu abasebenzisa itreyini, abanye babantu ngabantu endandikhe ndakhula nabo, abanye ngabantu endandikhe ndafunda nabo. Kukho nalo mfana ndithetha ngayo ngumhlobo wam, ndithi nguLee, u-Annelisa Jonase, yena selapha e-UWC already. So I decided to go through with UWC. I started with my degree ke kwi-law. Kwi-first week Cadenza, I think it's very important mama ndiyimenshine le nto. Kwi-first week yam ufike e-UWC azange ndiye kwi-orientation because of i-comfort yobuLee ukhona, and umngane nam seyazi i-UWC, forgetting uba it's a totally different world. I-environment yapha it's totally different. Uprintelwa e-admin, uprintelwa i-timetable yakho, awuxelelwa ii-classes endawoni, nguwe ofuneka ulandele laa timetable ukhangela iklasi yakho. Secondly, kwezaa classes if uyayimisisha awuzazi i-venue, you miss out on important information. So one of the information mna that I missed out on is i-law of persons. Ikhona i-subject okuthiwa i-law of persons kwi-first year. Ndathi ndingena kuloo class ndandilahlekile I think for a day or 2. So xa ndilahleka into ndandivele ndenza, ndandivele ndiyohlala ezitoilet because ndandivele ndibe-overwhelmed, ndipenike, ndingayazi noba mandithini. Wathi uLee xa ndimxelela le nto lo ngumhlobo wam, yazi xa ulahlekile ubothini, since usithi ikhompyutha uncomfortable ngayo awuyazi and ingathi kusetyenziswa yona grade up, yiya elab, ufike phaa elab uzama uziqhelisela ikhompyutha. Ndathi okay ndizawuyenza loo nto, but ndandingayenzi, ndandivele ndiyohlala etoilet because it's more comfortable. Ikhompyutha nayo it's uncomfortable, ndizaziqhelisa njani into endingayaziyo endingayiqhelanga. Xa ndifumana le class one of the days wandikhapha ndizakusa kule class, ndiyayazi le venue indawo. Ndifika i-lecture seyigqibezela, and i-lecture njengoba igqibezela inento ethi Friday ke iyangena i-assignment and funeka ibe ngu-4 pages. Yithi andikaqheli laptop, andazi kwakhompyutha. uLee unayo i-laptop but ke ngoku uhlala, I think wayehlala e-Town 2 ngelaa xesha, mna ndihlala e-Side C. So andikwazi into yoba ndihlale naye andiqhelisele le-laptop. Ndangena elab ke ngoku ufumana kwam i-chance, ndayizama. Uyizama kwam njengoba ndiyizama le khompyutha iyandohlula, and ke ngoku izinto endizibhalayo zivele zibe red zonke. And then ke ngoku mna ndiyacinga uba nxa zi-red zonke which means inoba irongo le nto ndiyibhalayo.
because ndinayo incwadi ye-law of persons, so ndazama usummarize izinto endizibonayo apha, ndika-understandi ne-syllabus ngelaa xesha. Ndavele nda-overwhelmed kakhulu Cadenza, ndafikelelwa ziinyembezi ndakhala. Ndaziva ingathi ndiyohluleka, ndayiva ingathi le decision ndiyithathileyo yoba ndiqhubeke nesikolo nemfundo was not the right one for me. Mhlawumbi if ndandiqhubeke nebhola, I would have become a professional footballer. I would have been far. Currently mna Cadenza, I think it's worth mentioning the fact that I'm employed full time. I'm working for one of the biggest banks up in South Africa. The head office yayo in the AML space. Into eyenzekayo, I've also been involved with politics zasekuhlaleni. Apha ekukhuleni kwami eLower Crossroads, ipart mhlambe noyimention aligned with that is the fact that I became uchairperson we-ANC Youth League. Nxa unguchairperson we-ANC Youth League ke into ibisenzeka pha uba ngochairperson we-Youth Development Forum as well. So into ibisenzeka phaya besiba nee-programs. Ii-programs ufumanisa uba mhlawumbi it's a program endithe nayicinga from the ground. Ukhona umjita endandisebenzisana naye kwakusithiwa ngu-Anele Tsilo. I think wayesebenzela i-SANDF. Wayeyi-secretary yam lo mfana. Sasine-program ekuthiwa i-Back to School. One of the programs enoyimenshina that we faced a serious challenge ekuhlaleni. La Back to School into esasiyenza sasiya kwiikhampani ezisekuhlaleni ezifana no-Shoprite. Sifuna i-funding. Sizama uncedana si-identifye with i-assistance yo-council. Sincedane nemizi ehlelelekileyo whereby sizawunceda mhlawumbi ngezihlangu, i-uniform yomntana yesikolo, i-stationery njalo njalo. So le program yethu yayiseyingathi i-get her off the ground. And uShoprite wasePhilippi, khona uShoprite wasePhilippi esasehambela yena. Imanager yapha safika sane-meeting naye sayixelela uba sisuka kwi-ANC Youth League ne-Ward Development Forum yaseLower Crossroad. Ibusiness yakho i-under i-vicinity yethu and we would like you to be on board in assisting us kule program. Le program is to add value kwi-community. So wayithanda loo idea and then wasisponsorisha ngezitationary. Saya nakwa-Strike, ikhona ivenkile yakwa-Strike apha ethengisa inyama. Saya nakwa-Cash and Carry safumana ii-drinks whereby we would go to schools and offer drinks for i-primary schools zasekuhlaleni. Loo nto leyo kwabanye bethu abasesigqibeni solawulo didn't create into entle, yaba ngathi inintsi imali esinayo okanye imali esiyifumanayo kwezi stakeholders. Therefore thina siyayityala imali okanye siyihlisa ngomlenze. Mna nalo mfo ungu-secretary because yayisithi abantu ababehambela, yayisithi nabantu ababedrafta ii-proposals to ezi stakeholders. Ekuqhubekeni kwaloo nto yageta off the ground, and I think I've heard from one of the leaders ekuhlaleni uba isaqhubeka nangoku loo lantuka loo Back to School campaign, and it's doing wonders ekuhlaleni, iyazama into be-add value. But for me yaphela kabi because ndaye ndaphantsi udutyulwa for loo nto leyo kusithiwa ndi-corrupt okanye ndiyi-gatekeeper mna kwaba abantu bakwi-executive yam. Abanye babo besithi inintsi imali endiyifumanayo but andiyityi nabo, ndiyitya nalo i-secretary. Ngelaa xesha ke le mali bathetha ngayo okanye bayibonayo ingathi mhlawumbi yenza umahluko ebomini bam yimali ka-NSFAS kuba ndandiseyunivesithi ngelaa xesha. So ubuilda i-community ndizama ukuthi Cadenza kunee-challenges ezininzi and zi-diverse azifani, they differ from one area to another. Mna kuba ndandikwi-area yaseLower Crossroads, if ndikhumbula kakhe, the last community meeting that I went to as a chairperson ye-ANC Youth League, and I didn't formally resign as an ANC Youth League chairperson. Nda-resigna based on the fact that ndabona uba ndaphantse ndasweleka. Because we were in a community meeting kanti abantu sebelantukiwe, sebemobiliziwe uba laa mfana uyi-chairperson nguyingxaki. And eyingxaki nje funeka simenzele iplan. Omnye ke waye-community leader eyi-ANC naye kwi-BEC ye-ANC pha, wayibona le nto and ekuyiboneni kwakhe wandithatha out of the meeting, libhizi ndandithetha ndingaqaphelanga nto abafana besiza bendithukisa, wandifaka emotweni wandibalekisa wandigodusa. Xa ndisiva kuthiwa abafana babephethe igani ngalaa mini ndandiyodutyulwa. For what good reason andiyazi, because ke I've never benefited from being a chairperson ye-ANC Youth League okanye i-chairperson ye-Youth Ward. So i-community building yi-challenge kakhulu.
But ngoku sendamuva kulo area andisahlali eLower Crossroads ngoku andisahlala apho late ahlala khona nam ndakhula ndiyazamela ubomi ndineyam ifamily sendihlala kwenye indawo ngoku endingengathandi mhlawumbi noba ndiyichaze. Ndingathi kwi-younger self yam these 3 points endinomnika zona zezokuba ubomi abufuna unqanyelwa. Le nto uThixo akuphe yona zama usebenzisa yona, ungahambi ngepace okanye uhambe ngendlela yokwenza yomnye umuntu ingangakusebenzeli. Ukufuna izinto uba mazenzeke ngeli xesha uzifuna ngalo akukho right, especially xa ungumntana. Mhlawumbi to mention something endiye ndayishiya, ukhona umfana naye sasidlala naye ibhola kwakusithiwa ngu-Obua, wayeyitshomi yethu naye. Laa mfana ngonxa yongakwazi ukulinda mhlawumbi, ingekuba ndiyamjaja but it was an experience nakuthi eyasifundisa something. Wayengakwazi ulinda and futhi engumntu ongenamonde kwinto yoba kowabo imeko yakobo yayingavumi kodwa wayefuna uba nekhavela. Ngelaa xesha ikhavela iduru kakhulu and isisihlangu esinxitywa almost ngumntu wonke ofikelelekayo kowabo. So naye wafuna ufaka ifamily yakhe kuloo pressure, ifamily yakhe kwacaba ayikwazi ufikelela kuloo nto. Laa mfana waphetha ezihenga ngentambo wasweleka. So ukuthi laa nto was a shock but it didn't end there. It was a life lesson to say ubomi bubunye nje ubomi. The decisions that you make kobu bomi might define ubomi bakho. Enye into endifuna uyimenshina ubukoli man, mna might be grateful kuNkulunkulu mhlawumbi uba ndingayanga phambili nabo ndide ndifikelele nakwinqanaba loba ndingene ndiphume ezitrongweni. Mhlawumbi ke i-fears that were instilled ngabanye abantu endandiphila nabo, like ubhuti wam lo ndithetha ngayo wayeli-28 because itrongo noba wayendibalisela ngayo ndixelela ngento zayo but wayendixelela uba kukho mnandi and it's not a place that you would want to go to. So ubukoli nabo ndiyafuna uchaphazela into yoba abuyo solution. Siyabona abantu abaninzi begaxeleka kwezi zinto ekuhlaleni, siyabona abantu abaninzi becinga zikhulu ezi zinto and sometimes into zamahala, into zokukhuthuza i-once off, ufumana laa mali uphela kwayo funeka uphinde uzamenye. So ayonto maintainable okanye sustainable. Into engcono umntu uThixo unaso eso siphiwo amphe sona makazama usebenzisa sona, okwaziyo ancekelele esikolweni so that abe le nto afuna uba yiyo akwazi uphuhla okanye atshintshe imeko yakowabo. Mna khadenza into endenze ndifuna ukuqalisa ukubhala mhlawumbi ndingathi ekuncokoleni kwam nabantu ngoku ndine-brothers ezizemva kwam, ezinye zazo zisahlala ekhaya eLower endlini kaOlita. Ndine-cousins ndiyancokola nazo, ezinye zazo ziyaphantsa ukugaxeleka kwizinto endandikhe ndagaxeleka kuzo nam ngaphambili. Ezinye zazo ziyaphantsa into yoba zidlulele nakweli nqanaba mna ndandikulo. So ekuncokoleni kwam nasekuzameni kwam ukubonisana nazo okanye ukuzigwema into yoba zingahambi le ndlela, kuye kufikelele into yoba ndiyibone into yoba omnye umntu atsho uba mfethu le nto ndicebise yona ndiyayibulela man and ke ngoku indenze nam ndatshintsha indlela endibujonga ngayo ubomi. Ndiyabulela ngondibalisela isitori sakho nondibalisela indlela yakho wena oyihambileyo. It's motivational kum, indenza nam ndibhilive into yoba ubomi uyakwazi ubutshintsha. It's not really about where you're coming from but where you are going and what you want to be in life. So I think for mna yiloo nto njalo. Okwangoku ndisabhala roughly, I haven't even got i-publish. Ndiki-process yoba ndibe busy to reach out for umntu onondi-assista with the publishing and so on and so forth. Ndiyazibhalela mna ngokunokwam since ndide ndafikelela apha kweli nqanaba ke ndikulo Khadenza uba ndizokwenza nale nkqubo. Ekubhaleni kwam ndibhala ngobomi bam, kodwa ke ubomi bam ndiyazama indlela yoba ndifikelele kuzo zonke izinto nendingazimentionanga apha kule show about ubunzima bokukhula kwimeko yobungakhuli nabazali bakho, because abazali bam bebekhona but bebese-busy process yoba bajonge umtshato wabo uba uzawusebenza na. Ukukhuliswa ngugogo, ugogo ongathathi intweni osebenza emahesini. Ukulwa to build a better life for yourself, because mna even ubomi obungathi mhlawumbi bungcono ndibone ngento yoba ndivizithele, ukhona umakazi wam wayehlala eGugulethu. For the first time ukuphuma esayithi ematyotyombeni ndisiya eGugulethu, that's when I started seeing uba ikhona impilo enje,
ikhona into obuvuke nge-cornflakes umzekelo into ezitypical ezifana ne-cornflakes amaqanda utya amaqanda whenever you want to. Such things I was not exposed to. So I think mna for mna ukubhala ngobomi bam generally so that ndizomotivate even if it's that one boy ozibona egaxeleka kule meko ndikuyo okanye ozibona engathi naye uzawungena ebukolini because it seems the only way out. Ndifuna ukuthi it's not the only way out, and it's really again not about where you're coming from but where you are going and which or what kind of life do you want to build for yourself and what kind of a legacy do you want to leave behind. Yabona imotivation Kadenza, it's something nayo endiyiqalayo. I'm not big ku-motivation and ndifuna mhlawumbi ushiya le message nakwizikolo mhlawumbi ezikhoyo ekuhlaleni ezifuna abantu abazi-motivational speaker abanofika bazothetha abafundise bacebise abantwana ezikolweni uba ndikhona. I will leave my details. But mna into endiye ndiyishiye xa ndincokola okanye ndiye ndasispeaker kuloo ndawo as a motivational speaker yeyoba izinto don't have to make sense ngeli xesha wena ufuna zenze sense ngayo. Izinto ziyenzeka at the background. Mhlawumbi wena ungabe ungayiboni le progress uyifunayo. Kusasa wena ungathi uyagive up kanti it's the day of deliverance for wena. If you are doing right, qhubeka doing right. You never know who's watching. You never know who's looking. You never know who's noticing your efforts. So it's always important to be consistent in whatever you are doing and continue with your hard work. Akukho shortcut to success. For mna, I can't talk about a shortcut to success because I've never experienced it. I might not be as successful as I want to be, but success doesn't come easy. I would have said it's easy if I experienced the little success that I have easily, but I didn't. So ndithetha based on my personal experiences. Success doesn't come easy and consistency is key. Besides, it taught me ukuba I am my own human being. I don't need anyone's validation. I am writing my own book and living in my own journey. I don't have to fit in a certain narrative and do certain things for me to be uphiwe okuhle that my parents, that my mom wanted me to be. I can be uphiwe okuhle by doing right things, by doing proper things, by following the right path, by following godly ways as basasifundisiwe ekhaya sikhuliswe through icawa. So i-sightseeing infundise ezo zinto and infundisile uba uThixo mkhulu and uThixo xa enenjongo ngawe uyayifezekisa no matter what the challenges. I-corporate, it's a different story. I-corporate taught me into yoba you can be whatever you want to be if you work hard, if you're focused, if you put on the effort. You can grow with corporate. You can achieve your dreams with corporate. But there are certain shoes engafunekanga uzinyathele. Kukho abantu abathile that you mustn't be in bad books of to ensure that i-progress ne-success yakho is guaranteed or you reach your full potential. I-corporate taught me those kind of things. But yeah, it's possible, but in it being possible, you have to trade carefully. A definition of success kum ngoku is being comfortable in yourself, being able to do izinto mhlawumbi ongazange wazicinga okanye ongazange waziphupha noziphupha. I'll make an example. I never thought uba mhlawumbi mna at this age more especially mhlawumbi ke ndandinawo amaphupha uba in the next life okanye when I'm old, but I never thought at this age I will own a property where I'm owning property. I never thought I would have my own vehicle whereby I'm able to move from point A to point B and be able to give ifamily the kind of life that I'm giving to my wife and kids currently. So for me, that defines success, and success, I think it's inside of you.
If you wake up in the morning and have a purpose and know that what you have around you is already motivational, you don't need to go to YouTube or wherever to listen to motivation. Your life itself is motivational. To me, that is success. What's next for me currently? As I mentioned, akadenza nine background in politics. Very much active paya. Yeah, there's ambitions and there's work on the background to ensure that some of the ambitions succeeds, and yeah, we reach higher and higher levels. Be it politically, now corporate umsebenzi continues. It's a 9-to-5 job. When I go emsebenzini ngo 9 to 5, I ensure I deliver so that those that are looking are noticing. So hopefully we hope and pray for better days. We hope and pray for better days. And also, hopefully we get publishers, we get sponsors, we get things off the ground to ensure that ubom doesn't have to be difficult, and ubom doesn't have to make sense at this time, and every decision that you make can define your future. Ndiyafumaneka kuzo zonke i-social media platforms. Igama lam ku Facebook ndinguPhiwo Kuhle, Phil Mabra, ongamagama am ndiwafakile pha. Ligama lam nefani yam, but in between zizideketisa nicknames. Phiwo Kuhle Phil Mabra naku TikTok ndinguPhiwo Kuhle kha ku TikTok. Ku Instagram Phiwo Kuhle Phil Mabra because aligned no Facebook wam. Ndiyafumaneka na ku WhatsApp. WhatsApp number yam ndizayishiya ngo-066 240 2243. Andiyiphinde nje 066 240 2243. Enkosi. This is Uncut Stories.